Tere päevast! Me siis täna siin teeme jälle Eesti Kogelejate Ühingu ruumis väikese arutelu siis ühel teemal, milleks on kogelus, töö juures, ehk siis ma kordan uuesti, kogelus töö juures. Nii, ja meil hetkel on meil siin siis täna laua ääres Hardi, siis on Lembit, siis on Marti, Marek ja Andres ja siis minu nimi on Raul. Ja hakkamegi siis sellel teemal kohe kuulama inimeste enda kogemusi, kuidas neil on läinud töö juures, mis neil seal kõike on juhtunud, hästi nagu samas põnevat, ja kuulame nende huvitavaid elamusi. Ja esimesena hakkab meile oma elamusest rääkima Andres. Nii, Andres, räägi nüüd, kuidas sinul siis enda töö juures kõnega ka on? Tere! Elamustest ma nagu väga palju ei mäleta, mõned sellised huvitavad seigad on. Mina olen töötanud kogeleja jaoks väga kummalistel ametikohtadel. Ma olen olnud ajakirjanik, pressiesindaja ja nüüd telemees. Kui ma kunagi ammu vallalehti tegin, Alatskivi lehte, siis üks selline hale naljakas seik oli, kui ma intervjueerisin Arnold Rüütlit. Ja üheks küsimuseks oli, mida ta soovib Alatskivi lastele. Kuna minu kõne oli väga jonklik, siis see küsimus kõlas nõnda, et mida ta soovib Alatskivi lastele. Ja Arnold Rüütel väga pikalt ja põhjalikult vastas, mida ta siis Alatskivi lastele soovib. Mul oli üpris piinlik olla, aga midagi ei olnud teha ka. Pressiesindaja tööaastailt, mida oli 3 või rohkem, ma selliseid väga halbu või üldse halbu mälestusi mul sellest ei olegi. Kunagi varem ma ütlesin oma abikaasale, et õudselt lahe oleks kunagi pressiesindajana näiteks töötada. Siis sellel hetkel tundus see hästi võimatu, siukene hästi kaugel ja midagi sellist, milleni ma kunagi ei küüni. Ja siis läks aega 3, 4 või 5 aastat, olingi märkamatult pressiesindaja, kusjuures ma ise ei trüginud sinna. Selle ametiasutuse juht kutsus mind, väga kutsus. See aeg ühel aasta lõpul Tartu Postimehe ajakirjanikud igaüks tegi loo ühest inimesest, kes nagu sellele ajakirjanikule selle aasta jooksul kõige suuremat muljet avaldadas või miski poolest eriline oli. Silja Paavle tegi loo minust, et
noh, see põhimõte see, et ise selline, aga näed sa, töötab, teeb sellist tööd. Ja praegu ma olen telemees. Huvitav on see, et just täna mõni hetk tagasi pidasin kaks töökõnet telefonitsi. Mu kõne oli päris kehv. Kuna ruttuda oli vaja suurt hulka informatsiooni edasi anda ja siis mõned laused, millest ma isegi peaaegu aru ei saanud. Teine sai sellest väga hästi aru, täpselt niimoodi, nagu mõelnud olingi. Ja mingit halvustavat reaktsiooni või midagi sellist negatiivset mina oma tööst praegu küll ei oska ka rääkida. Jah, lühidalt on see kõik. No super, Andres, ma ei saa aru, kuidas sa nii hästi räägid, selles mõttes, et sa lihtsalt siin kindlasti kuulad mõtte, et see vend küll ei kogele nagu eluna, aga näe, nüüd kui ta suudab pärast nagu selles mõttes nii hästi kokku võtta, et selles mõttes täiesti müstika, nii et sellelt inimeselt on ikka hästi palju õppida. Nii, nüüd räägib meile enda loost Marek, kes juba tahab hirmsasti rääkida, ma vaatan, tal käed juba hullult sügelevad, ja kohe saab sõna. Tervist, et mina olen siis nagu õppejõud ja ka olen valinud sellise elukutse, mis on ka kogelejal selline natukene kummaline amet, on ju, kogeleja jaoks. Olen töötanud õppejõuna juba 11 aastat ja minu kogemus on nagu selline, et teised töötajad või minu töökaaslased ei ole ka nagu minu nähes nagu sellist halustavat nagu tagasisidet nagu andnud, nagu et nad kindlasti teavad, et ma olen kogeleja, aga nad otseselt seda pole mulle nagu öelnud. Ja kui ongi tekkinud mingi plokk nendega nagu vesteldes, siis vahest on küll, et nad võib-olla aitavad kaasa, kui tekib mingi plokk, nad teavad, mis sõna on nagu tulemas. Aga nagu on nüüd teada, et kogelejad tegelikult ei pea nagu aitama, et las ta ise pusib selle sõna nagu siis ära öelda. Et õpetajana nüüd väga palju tegelikult ju peab ju rääkima nagu selle rühma ees ja mul on väga tõesti kõige hullem olukord on see, et kui just alustan seda nagu loengut või siis nagu seda nagu tundi, aga pärast juba läheb asi juba nagu ladusamalt, et kui juba on hoog sees ja et nääru kaob nagu ära. Aga nääru tuleb uuesti sisse, kui keegi küsib mu käest mõnda küsimust, et siis juba tekib uuesti see närv ja tuleb ka ette kogelust. Ja õpilaste silmis või nende tudengite silmist ma ei ole ka tähele pannud, et või nende tagasiside, et nad on otseselt alustavad nagu öelnud. Kindlasti nad teavad, et ma olen kogeleja, aga pole otseselt seda kuskil ei verbaalselt ega ka mitte verbaalsel moel seda mulle nagu öelnud. Ja ise ma saan ka väga hästi aru, et inimesed vahest ka nagu seda nagu inimesed vahepeal nagu nägu niimoodi kriimsutavad, et ma saan aru, et nad äkki ei saa must aru. Sest mul on ka komme väga kiiresti hakata nagu rääkima, et see on mu väga halb omadus, et peaks rääkima aeglasemalt, et ma saaks ise aru ja saavad ka minu need siis, kes mind nagu kuulevad. Et ja üks probleem veel, et ma nagu väldin enda arvamuse või idee välja nagu ütlemist, sest ma kardan, et äkki tuleb see kogelus jälle välja, et seda nagu peaks nagu mitte vältima, et võiks nagu seda asja võiks nagu enda suhtes nagu parandada. Aga muidu on nii, et jah, et teiste suhtes väga sugust halvustavaid tagasiside pole olnud. Et ma arvan, et see võiks võib-olla siis kõik minu poolt olla. No väga hea, jälle Marek, räägib superluks, ma ei saa aru, kust siuksed vennad tulevad.
aga ma mõtlen ka, et mina eluni läheks kuskile kooli mingisuguseks õpetajaks, vähemalt hetkel on kogu aeg niisugune nagu reaktsioon, et mis asja see vend teeb seal, noh. On vaja minna selle mölla, aga näe, vees läheb ja teeb ära, super luks. Nii, nüüd räägib enda ühesõnaga töö juures siis, noh, ühesõnaga, kuidas tal kõnega on töö juures, ehk siis tema nimi on vaata, mul polnud ka aega. Tema nimi on siis Marti. Nii, Marti, palun. Tere. Õpin hetkel doktorantuuris ja sellega seoses tuleb tavaliselt vähemalt paaril korral aastas käia kusagil konverentsil ja teha ka ettekandeid. Et tavaliselt ettekannete juures kõige raskem ongi just alustamine ja enda ja teema tutvustamine. Et hiljem, kui olen juba enda ettekandest rääkima hakanud, siis selle ettekande pidamine läheb juba ka tunduvalt sujuvamalt ja lihtsamalt. Et muidu sellise ettekande alguses kogelemisega otseselt väga negatiivseid juhtumeid, et näiteks, et pool rahvast tõuseks püsti ja lahkuks saalist, et selliseid asju pole toimunud. Lihtsalt mõnikord on vaja seda vaadata, et kui ettekandeks on antud näiteks 10 minutit aega ja kui mul alguses on planeeritust rohkem aega läinud, siis ma kusagilt kas ettekande keskelt või siis lõpus kokkuvõtte osas pean midagi välja jätma või siis võtma selle lühemalt kokku. Ja üldiselt olen tähele pannud, et inglise keeles rääkides esineb kogelust pigem rohkem kui eesti keeles. Et seda mitte selle tõttu, et inglise keelt oskaksin halvemini, aga lihtsalt eesti keeles rääkides tunnen ennast kindlamalt ja mugavamalt. Ja inglise keeles siis on vaja mul endal lihtsalt rohkem mõelda, mida ma ütlen ja samal ajal veel kohati siis keskenduda kogelusele ka. Sellisel juhul on vaja korraga tegeleda mitme ülesandega. Ja ma ei tea, hetkel nagu lõpetaks äkki. No okei, minugi poolest, et siin te saate veel rääkida veel küll, selles mõttes, et meil siin tuleb salvestusi, ma arvan, ma vähemalt loodan, et neid tuleb veel piisavalt. Nii, väga hea. Ja nüüd tahab sõna, ehk siis nagu tahab Lembit sõna. Meil on niisugune huvitav siin liige, kelle nimi on Lembit ja tema räägib enda kogelusest töö juures. Nii, palun Lembit. Üks. Tervist. Ma mõtlesin rääkida oma või teha väikese nagu kokkuvõtte oma läbi aegade tööintervjuude väikene selline kronoloogia või mis moodi ma siis nagu olen siis nende aastate jooksul kas muutunud või see situatsioon on minu jaoks nagu muutunud. Et mul küll ei ole olnud neid tööintervjuusid nüüd mingi palju, aga ütleme, et võib-olla 10 intervjuud on ikka olnud, ma arvan. Nii, et esimene tööintervjuu, ma arvan, ma olin siis 14 aastane umbes ja töö oli siis arheoloogilised kaevamised ja läksime sinna siis 2 sõbraga ja intervjuu, olnudki nagu klassikalises mõttes mingisugune
intervjuu nagu vot nagu lihtsalt selline tingimuste nagu tutvustamine nagu või ja ma mäletan, et ma ütlesin seal võib-olla jaa, ei, ikka, et mingid sellised nagu fraasid ainult. Edasi läksin ma tööle 18-aastaselt juba. Ja siis üks sõber oli seal juba ees mul ja ta rääkis tootmisdirektorile juba, et on üks hea noormees siin, üks väga töökas mees olemas ja intervjuu oli ka jällegi selline 4 silma nagu eestlus, lihtsalt selline, et ma mäletan, et ma juba 3 päeva juba olin sellises mingis meeletus ärevuses, et ja see eestlus oli ka siis väga selline stressirohke ja iga teise sõna peal oli siis mingi meeletu pinge nagu või et. Aga mingil moel mind võeti sinna tööle, et ja seal ma olin siis 7 aastat. Ja siis üks hetk ma hakkasin nagu mõtlema, et ma arvan, et ma olen rohkemaks võimeline või ja siis ma arvan, et ma käisin vist mingil 7 tööintervjuul ja võib öelda, et iga korraga läks nagu asi nagu paremaks või et siin võib-olla öelda, et see ongi see kogeleja kohanemine, et nagu sa juba tead juba ida nagu öelda ja ida siis sealt situatsioonilt nagu oodata või et tavaliselt on ju nii, et me ju ei tea, eks ju, ja siis on see hirm ja kõik see on nagu kordades suurem nagu ja muidugi see on ebaloomulik nagu üldse, et jah, aitäh! Aitäh sullegi! Ehk siis Lembit. Nii. Nojah, vaata siin me küll kuuleme, et suurem osa vähemalt, välja arvatud mina, räägivad nagu hästi ilusasti ja sujuvalt, kuid kui minna samas igapäevasesse tegelikult nagu samas ellu, siis neid siukseid hästi erinevad kõnesi ja üldse erinevaid situatsioone on tohutult. Räägib meile siis sellel teemal, ehk siis kogelustöö juures ka Hardi, kes on hästi, selles mõttes hästi aktiivne Eesti kogelejate siis ühingu siis nagu liige, et ta on meid igale poole viinud ja meile igasuguseid vigureid teinud, igasuguseid kõneharjutusi ja nii et ta on üks siis hea inimene. Ja nüüd palun, Hardi, räägi siis oma kogemustest. Tere! Ma räägin oma kogemustest, jah. Et ma mäletan, mul olid alguses küll suured plaanid, kelleks ma tahan saada, aga siis mõtlesin, et ma ikkagi lähen hoopis raamatupidajaks, kus ei pea väga palju rääkima. Aga samas natukene seal ikkagi pidi rääkima. Siis olid sellised situatsioonid, kus ma pidin näiteks helistama kliendile ja ütlema talle käibemaksu summa, mis peab ära maksma. Ja see nägi välja nii, et ma istusin seal laua ääres kogu aeg
mõtlesin, nii, nüüd helistan, käsi juba liikus telefoni poole, siis ei julge ikka, teed seal mingeid muid asju, süda puperdab sees, siis kui lõpuks, ma arvan, läks mingi tund aega mööda, siis ikka võtsin toru, valisin ära numbri, siis olid muidugi kõvad plokid ja minu mure oligi seda, et ma kippusin rääkima neid sõnu, lauseid, mida ma sain rääkida, mitte mida oleks pidanud rääkima. Ja siis ma näiteks ütlesin talle vale käibemaksusumma. Ja siis panin ära telefonis, mõtlesin, et mida ma nüüd tegin ja kuidas ma nüüd helistan uuesti ja ütlen talle teise summa, mul ikka ei tule see välja. Siis saatsin talle sõnumi hoopis. Aga ja kõik sellised situatsioonid jätsid sellise väga ebaprofessionaalse mulje, et ma tegelikult nagu oskasin asja, aga ma kogu aeg, kui ma juttu rääkisin, siis ma rääkisin ümber nurga, pikalt, hästi palju parasiitsõnu ja ei öelnud neid sõnu, mida ma tahtsin öelda, vaid neid, mis ma sain öelda. Ja siis nüüd ma olengi võtnud omale eesmärgiks, et ma ikkagi ütlen neid sõnu, mis ma tahan öelda. Ja selleks praegu, kui ma teen raamatupidamist, ma teen ainult mõnele heale tuttavale. Ja siis ma ütlengi talle, et ma nüüd räägin tehnikas ja aeglaselt ja siis ma räägingi niimoodi, seletan talle raamatupidamise asju. Et saamas ühest küljest see on päris raske endale. Aga ma olen küsinud teiste käest, kas neid segab see, et ma räägin aeglaselt tehnikas, aga siiamaani nad ütlevad, et räägi, et vahet ei ole. Ja sellega ma tegelengi praegu, et siis äkki nüüd lähen mingi aeg siis äkki uuele töökohale ja juba julgen rääkida asju, mida ma tahan. Aitäh! Aitäh sulle, Hardi, et selles mõttes mulle ka väga meeldib, kuidas sa räägid nendest enda nagu siis teemadest nagu hästi nagu tood kõik välja nagu need lõigud ja see on nagu väga super, et see ongi tükk hästi nagu samas hästi nagu samas põhjalikult ja seda meil ongi vaja kuulda. Ja siis ma räägin ka nagu ikka siis lühidalt enda töökogemustest ehk siis kõnega töö juures. Kuna ma ausalt öeldes pole eriti tegelikult tööl käinudki veel tegelikult, siis ma olen ju suurem osa käinud ainult koolis, no muidugi seal on see kõne hoopis teistsugune nagu samas ooper, nii et aga nüüd ma siin sain, võtsin samas julguse siis kokku ja siis kandideerisin ühele siuksele juhu tööle ehk siis taheti, et ma ühesõnaga seal teeksin natuke sellist nagu samas värvimise tööd ühes ruumis seal. Ja muidugi, kui ma esimene kord läksin ehk siis selle töö tellijaga saama siis kokku, et siis sellel teemas rääkida, siis ma ka juba hommiku hakkasin tohutult samas sellele nagu samas mõtlema, et kuidas ma räägin, mida ma ütlen, et ja mida see tööandja ka siis mõtleb minust, et kas ma üldse olen nagu võimeline seda tööd samas tegema, ma mõtlesin küll, et ega kui ma nüüd seal hakkan seinu samas värvima, et seal nagu pole see oluline, kas ma nüüd kogelen või ei kogele, aga vaata algul, et üldse saada tööle, siis tuleb seal nendel asjadel natukene samas suhelda on ju, siukest nagu infot vahetada ja see oli minu jaoks hästi keeruline, ehk siis üldse, et saada paika nagu need
hinnad, ehk siis mis hinna eest ma seda tööd nagu samas teen, on ju, et see tööandja saaks ka õieti nagu samas minust aru, on ju, et muidu mul seal hakkas küll see juba hinna nagu samas ütlemine läks küll väga sihukeseks samas keeruliseks ära, et ta ikka küsis mitu korda üle, kas ikka on see hind, on ju. No ma ütlesin ikka uuesti ja püüdsin ennast samas parandada ja ka seal muu nagu nendel nagu töö ehk siis lepingu tingimustel oli ka sihuke nagu samas suht keeruline ennast samas väljendada. Aga siiamaani vähemalt ta oli nõus, et ma tulen ja teen nagu samas seda tööd. Aga eks meil ikka tuleb seda suhtlust seal samas ette ja eks ta on küllagi keeruline, aga ma ikkagi püüan just ikkagi selle vajaliku informatsiooni öelda samas välja, et aga see on päris keeruline. Et see tahab ikkagi samas sükest ikka samas julgust, sest samas tööandja on ka suke hästi nagu samas tüke ilus ja samas ilus ja siis samas suke ma tean, te teete siin igasugu liigutusi mu kõrval, aga ühesõnaga tüke ilus samas neiu on ju, noor neiu on ju. Ja siis ikka võtab pabistama, saad aru ikka, siuke samas noor poiss ikka läheb natuke samas ähmi täis, Ja siis läheb see kõne hoopis meelest ära. Aga see on samas ainult minu samas algus ja nüüd ma näen, et alles nüüd hakkab minu reaalne elu, et hakkab suuts pihta, kuna seal koolis ainult istud ja siis nühid pinke ja lihtsalt seal nagu samas imed näppu, nii et aga okei, selles mõttes täna me siis kuulasime kõikide siuksed nende nagu samas kogemused ära on ju, nagu samas töö juures ja nagu ma ikka siin ütlen lõpus, et ma olen vist siin kõige hullem kogeleja, aga kõik on super, sest mul on kuhu on samas areneda ja mulle see väga meeldib ja selles mõttes meil on siin lubatud samas kogelemine, see on täiesti normaalne ja ka samas ilus, nii et selles mõttes mul on samas kahju selle poolest, et ainukene kogeleja siin on mina, aga küll siin hakkavad teised ka natukene rohkem kogelema, et seda siis kõne ilusamaks muuta. Nii, aga mina ka samas tänan ja siis me siin kõik samas täname teid, kes meid kuulab, kes meid tahab kuulata ja eks siis samas kohtume kunagi vast veel ja siis samas seniks kõike siis ilusat ja siis mõnusat kogelemist teile. Ei lahe, meeldib arvata. Jaa, see on ilus. See on taseme. Lööge üle, kes jõuab.